Sekarang kita sudah berada di kandangnya Om, siapa kata ini, Om? Ruli. Om Ruli, kandangnya Om Ruli. Ini kandang paling serius yang pernah selama ini kita pigi. Ini kandang sama dengan hotel. Sama dengan hotel. Bagus sekali. Ini Om sejarah piara pitbull dari kapan? So di sini kah dari awalnya atau bagaimana? Nda. Kapan? Semenjak kenalan dengan ketua yang sekarang. Iya, Weldy. Oh, dapa racun berarti. Oi, betul sekali. Dulu piara apa so, Om? Ya, cuma piara maitua. Oh, piara. Tahun berapa itu, Om? Tahun 2020. Awalnya itu beli betina atau jantan? Jantan. Jantan langsung. Iya. Sampai sekarang jantan itu masih ada? Masih ada, Giant. Masih ada. Giant dia pe nama? Giant. Oke. Baru sejarah itu piara di mana? Belum di sini? Belum, masih di rumah di bawah. Rumah di bawah. Iya. Baru di sini so sekitar berapa lama? Belum 1 bulan sto. Oh, belum 1 bulan, masih baru. Pantasan masih bobou aci, acian. Masih bobou cat. Torang review dulu kandang dari yang paling kanan dulu, Om. Sama. Oke. Let's. Yang paling pertama dia. Ini Giant. Giant, dia pe nama Giant, Om. Giant? Ah. Ini sesuai deng dia pe nama, Giant. Coklat. Coklat. Ini dia pe warna, warna apa ini? Dia pe warna? Kalau pitbull ini dia kakao. Kakao. Ini breedingan dari kennel mana? Karangetang Kennel. Karangetang? Karangetang Kennel. Kennel. Oh. Dari Om siapa? Giant. So berapa kali pacak? Dua kali. Dua kali. Pertama deng ini, kedua deng Eboy. Oh, berarti baru, so 3 tahun baru dua kali. Oh. Ini termasuk warna jarang nda kalau di pitbull? Kalau di Bitung banyak warna begini. Banyak warna begini ya. Jadi kalau mo pacak deng dia biasanya bagi hasil. Bagi hasil. Ada, ada bayar. Bayar, bayaran berapa? Kalau bayar ya sekitar 3, 3, 4. 3 juta, 4 jutaan kalau bayar. Oh, berarti kalau ngoni perlu bibit-bibit pitbull yang model begini, kalau bayar 3 sampai 4 juta, bisa juga bagi hasil, tapi lia betina lagi, Om. Ya. Oh, lia betina lagi. Ya toh? Iya. Mar ini model, model lia koe. Memang Giant, Giant. Giant. Pak Giant biar Giant. Sini, sini, terus sini, ya. Dia mau kemari. Semua di kandang. Oke, sekarang kita ke ini. Ah, ini dia pe nama siapa, Om? Artis Jepang. Artis apa ke siapa? Miyabi. Miyabi. Miyabi dia pe nama, eh. Berarti dong tambah. Duh. Siap mau. Sindikat Kennel. Oh, dari Sindikat Kennel ini. Oh, ini dari, ternyata Ko Fani di mana-mana dia pe bibit ada. Ya. Ini juga ada di sini. Dia pe warna ini apa ini, Om, kau bilang? Black tan. Black tan. Iya. Black tan ini. Dari Ko Fandi Tomohon, kang? Iya, betul. Umur 2 tahun, satu kali se pacak, 13 keluar, sisa satu. Berarti berikut musti ada samua supaya tapulang modal, to. Amin. Iya, to, tapulang modal. Yang baru-baru minus, ya, to? Minus. Next. Oke, torang ke anjing berikutnya. Maksud, ini kok ada pe kandang. Bagus sekali dia pe bahan. Hah? Miyabi. Baru ini, coba lihat kandang. Yang pakai merah. Yang pakai merah, spion. Kita boleh di sini, Cok. Boleh. Kan main. Memang. Ini dia pe warna apa itu warna? Kalau biasa dorang juga bilang lilac. Dia pe warna fawn. Fawn. Iya. Umur berapa ya? Umur 7 bulan. 7 bulan. Oh, masih bobou polsek berarti. Belum boleh. Masih bobou daong. Bobou daong. Coba torang kase kaluar, coba. 7 bulan basar bagini? Iya. Basar ini, 7 bulan ini. Ini dari kennel mana, Om? Oh, ini dari Maximal Bulls Tangerang. Oh, Tangerang. Oh, kirim dari Tangerang ini. Oh, nah, ini baru dari luar ini, dari Tangerang. Oh, bagus sekali pe mata ya, mama. Coba, coba, coba. Oh. Tangerang, dari Tangerang kan ini, Om? Iya, dari Tangerang. Ongkir kamari berapa itu? Sekitar 4 juta lebih. 4 juta lebih, kan? Rencana mo se pacak deng sapa ini, Om? Mungkin pertama dengan Giant, baru ada depe breedingan kedua ada rencana. Pokoknya jatah pertama Giant dulu, ya? Giant dulu yang mesti mo bongkar, iya toh? Opa Sugiono dia di sini. Giant samua, Giant tada. Ini Om, kalau mau misalnya Om mau jual depe anakan, Om ada Facebook atau Instagram? Ada. Facebook apa? Kalau Facebook Ersan. Ersan. RSHAN. Nanti kita taruh di apa? Di video. Kalau apa lagi, Om? Di mana dong boleh hubungi? WA ada, boleh? WA juga ada. WA nanti kita taruh depe nomor di bawah sini. Ya. Baru Instagram, Om main nggak Instagram? Kalau Instagram maitua, apa? Maitua. Isi jo maitua. Oh, sama Ersan. Ersan, sama le Ersan ya. Jadi tunggu jo depe update-update anakan dari sini pa Om pe medsos kan. Ya toh? Oke. Ini kandang terniat yang pernah kita review kan, baru berapa kena? Tiga, tiga. Eh, berapa kena, Kes? Dua, dua, tiga. Tiga toh? Ini paling niat. Nah, oh, ini masih kacili kang, Om? Iyo. Ini umur berapa, Om? Ini bukan masih kacili, ini kasiang takancing dia ini. Takancing bagaimana? Ini takancing dia ini. Ini Giant pe anakan yang 13 tasisa satu. Oh, ini yang tasisa satu. Iyo. Yang ini. Oh. Miyabi pe anak. Miyabi pe anak deng Giant. Oke, anak terlarang berarti. Miyabi pe anak. Umur berapa, Om? 6 bulan. 6 bulan, ya? Nyanda rencana mo jual, Om? Nyanda. Kalau harga cocok, ya. Kalau harga cocok, Pak. Depe cocok di mana? Satu digit, dua digit? Ya, nyanda mungkin kalau dua digit. Oh, nyanda mungkin kalau dua digit, ya. Soalnya banyak yang begini. Banyak yang begini, oh, iya, betul. Eh, berarti kalau cuma satu digit, cuma ni tes, ba say hello pa Om pe Facebook. Yang mahal cuma depe kisa. Depe kisa yang mahal, eh? Oh, betul. Lala baku jaga, ya. Yang mahal depe kisa, no. Waktu seangkatan dia, jantan berapa, betina berapa? Jantan lebih banyak, delapan. Jantan lebih banyak, ya? Iya. Oh, jantan lebih banyak. Padahal bagus tu depe betina sana, ya, Miyabi. Waktu lahir depe anakan hampir lengkap semua depe warna. Semua warna ada? Iyo. Blue. Warna blue tan. Iyo, blue nose, blue tan, red tan, black tan. Fawn ada tiga. Cuman ya, tasisa kurang dia kasiang. Belum rezeki mungkin. Belum. Belum rezeki. Om nyanda rencana mo kupir depe talinga? Nyanda, sto. Nyanda, biar jo. Iyo. Normal bagini, kan? Biar jo sama dengan anjing kampung, dong. Mar kan depe darah kan nyanda sama, depe darah. Ada di belakang lagi? Ada husky. Oh, ada di belakang. Ada mini pom. Oh, kok tong ke belakang, kan? Ada kan tu husky di belakang, mini pom. Satu kali. Iyo. Mar, ini rencana tempat ini, Om, mau di tempat luas, rencana tempat ini mau bikin pet shop, Om. Pet shop. Kira-kira berapa lama, Om, dari sekarang? Kira-kira sementara bulan, kumpul-kumpul peluru ini. Bulan ke berapa kira-kira? Mudah-mudahan Desember so. Mudah-mudahan Desember. Berarti Desember mau ada pet shop besar di sini. Amin. Di daerah Bitung. Eh, by the way, kita ada di daerah Bitung, Madidir. Ya. Wangurer. Wah, apa Madidir? Salah, Wangurer. Oke. Oh, basar tu sini. Oh, di sini lah rencana mo bikin kandang basar sini, Om. Oh, dua lantai. Mo bikin dua lantai kandang. Iya. Berarti memang share. Ini lahan yang sisa ini. Jadi dia mau ada kamari sama. Oh, iya, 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 iya. Ini mini pom, mini pom umur berapa, Om? Kalau ini mini pom seumur 4 tahun. 4 tahun? Oh, so lama dong. Iya. Anjing paling tua sini? Paling tua di sini. So 4 tahun. Depe makang-makang bagimana banya? Sedikit sekali. Satu hari berapa kali se makang? Satu hari dua kali kase makang, tapi cuma sadiki. Sadiki? Iya. Beda deng Giant? Aduh, Giant memang. Kalau yang husky sekarang? Kalau husky ini anakan dari sapa depe nama ini, kita so lupa. Jalan Siswa dia. Oh, Manado. Jalan Siswa? Iya. Beli dari kacili memang? Dari kacili, umur 2 bulan. 2 bulan? Oh, berarti Om bukan cuma suka pitbull, Om suka husky. Oh, nyanda. Kalau yang anjing bulu-bulu bagini, maitua. Oh, maitua. Iya, jadi terpaksa ini. No, iya. Karena kita so ada pitbull berapa, mesti iko, no. Oh, betul. Supaya sama, dang. Supaya sama. Kalau nyak sama, nah, itu bahaya itu kalau nyak sama, itu betul. Itu le sana apa itu? Sama, mini pom klasik. Klasik ini. Yang ini umur berapa? Kalau ini umur 1 tahun setengah. 1 tahun setengah. Berarti masih muda, masih muda sekali ini. Iya. Tahun setengah. Ini cocok for ngoni kalau di kos, di kamar tuh, apartemen, ini cocok sekali anjing-anjing begini. Mantap. Kalau pitbull, boleh di apartemen. Aduh, bahaya. Bahaya kalau di pitbull. Jadi, di sini di Wangurer sini, tahun depan paling so jadi itu pet shop. Di sini paling so taisi kandang-kandang, ngoni cek jo Om pe Facebook dengan Instagram, ya. Sapa tahu ada anakan terbaru itu ngoni boleh langsung beli pa Om. Oke? Amin. Jadi, thank you banyak, Om. So buka akang pintu pa ta pe kamera, so boleh kase manyala di pa Om pe kandang. Nanti torang baku dapa ulang di vlog-vlog berikutnya. Oke? Thank you, dadah. Thank you.